Kita semua bermitra. Tidak ada musuh di antara kita. Bapak sekalian menjalankan tugas. Intel-intelnya. Menjalankan perintah dari negara, Bapak Ibu sekalian. Tetap rempong kawan-kawan, jangan perlu takut kawan-kawan. Tetap rempong kawan-kawan. Tetap rempong. Gerakan kita ini adalah gerakan generasi kawan-kawan. Jangan terpengaruh, jangan terpengaruh kawan-kawan. Tetap rempong. Hidup mahasiswa! Hidup mahasiswa! Hidup rakyat tertindas! Hidup! Tetap satu kan? Satu kan? Satu simpul, kawan-kawan. Satu.